E ono marama kua hipa i te whakawahinga o Tā Jerry Matepārae hei Kāwana Tianara o te motu. Ko te mea ohorere ki a ia, ahakoa ngā whiu kōrero o te wā, kua kite ā-kanohi ia kei te kotahi tonu ngā whakaaro o ngā hapori o te motu. Nā, i tauranga te Kāwana Tianara mō te wā tuatahi i te rangi nei, ki te whakatuwhera i tētahi whare eke hōiho mō ngā tamariki hauā. There's something about the outside of a horse that's good for the inside of a man. E tautoko ana ngā tamariki i tērā whakaaro ōna. You really connect emotionally with the horse and a lot of us don't often get that exception and the freedom that they bring. We formally open Te Maru o Ngāti Pūkenga. 200 ngā tāngata i tae mai ki te whakatuwheratanga o tēnei wāhi eke hōiho. The last time I was on a horse, I fell off very unceremoniously. You gonna get on a horse for us today? I'm not getting on a horse today. Um, I've got my suit on, so I can't. Koia te Kāwana Tianara Māori tuarua. We hear so much about you know, criticism of this, negativism about that, but when you get out and see New Zealanders, you know, there's a groundswell in the community that is really positive about who we are, what we are, what we represent, which is nice, because that's what I thought it was. Koinei tana haerenga tuatahi ki roto o Mātaatua, ki te maru o Pūkenga, he pā o mua. Na kei roto i te raupatu hai whakahoki mai tenei whenua ki a matou. Hoi no matou a ka kite. E wha ngā rā i tēnei rohe, hei āpōpō ko te whakarere manu kiwi ki te ngahere o Ōtānewainuku. Ngāhuia Wade, Te Karere.